Chasalo New Delhi o Bharat haphang, Tripura haphang tei Tipra Motha bodolni bisingo je agreement sign wngmani abo hasteni bagwi kaisa laibuma. Hasteo kaisa naithoktwi Tripura swnamnani bagwi joto jatini bisingo kaham habar kiphilwi tubunani bagwino chaitoklaijak. Chasalo Secretariat o kaisa kokthum pandao agreement sign no twiwi khuk baithang sanaphuru abo haikheno kok samani nukjakha Montri Okra Doctor Manik Sahano. Bo sakha, tabukni jorarogo a agreement nango, a agreement baino Tiprasa lukurokni laibuma, thaini manthai, thwngkwrwngni manthai, economic development ni logi teibo dalbidal samungni phaising naikoljaknai. A kotor agreement sign khlaimani bagwi hasteni joto lukurokni bwkhaktwi Montri Bokhorok Narendra Modi tei Union Home Minister Amit Shahno hambai yapharkha Montri Okra Doctor Manik Saha. Montri Okra teibo sakha, Montri Bokhorok Narendra Modi sal brumno samani nukjago, North East ni kaham wngya khe ha kotorni kaham wngglak. Montri Bokhorokni Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Biswas no logi twiwi samung khlai tongkha. বর্তমান সময়ে এই চুক্তির খুব ইম্পর্টেন্ট এবং আমরা চাই যে ত্রিপুরাতে শান্তি বজায় থাকুক। আর বারবার আমি যেটা বলি যে আমরা সমস্যা সৃষ্টি করে আমরা এই সরকারে আমরা থাকতে চাই না, সমস্যা সমাধানের মাধ্যমে আমরা এই সরকারে থাকতে চাই। এবং এবারেও কিন্তু তার প্রতিফলিত হলো। কেন্দ্রীয় সরকারও বারবার এই চেষ্টা করেছেন নর্থ ইস্ট রিজিয়নে। আমরা সবাই জানি কতগুলো চুক্তি সম্পাদিত হয়েছে, সবাই আমরা জানি। এবং মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি বারবার বলছেন যে নর্থ ইস্ট যদি ডেভেলপমেন্ট না হয়, এখানে যদি শান্তি প্রতিষ্ঠিত না হয়, তাহলে ভারতবর্ষ কোনো অবস্থায় ডেভেলপমেন্ট হবে না। Haste haphangni bwkhaktwi a agreement sign khlaikha Chief Secretary J K Sinha, kendriyo haphangni bwkhaktwi sign khlaikha kendro haphangni Swarashtra Montrakni Additional Secretary Piyush Goyal tei Tipra Motha bodolni bwkhaktwi sign khlaikha Bubagra Pradyut Kishore Debbarma, Tipra Motha President Bijoy Kumar Rangkhol, Leader of Opposition Animesh Debbarma. Bureau Report, Kokkhorang.